Ma, arhan war ar peul. Arren war a peul, ya. Ja, André peus beklevet? O ya. Petai André vidoten, oui. André, del war e paye cash. Ja, ben justement, ja. Pas du stu, quoi. Ja. Arren war a peul. Bel mo gwechal, pa sier d'ar vo ar gad ermar pe ar vioch. E vez e planté peulio deom quand on y a rien ker, quoi. Ja. Alors que peulio, hag e vez staget ar mar pe... E vez e kounten an arren war a peul pe gant o taol bet. André, oh. Ja, vez e kounten war a peul... Ah, ja. Dal vez e da stag ar mar pe ar vioch. Jo war a peul se a plant ar pen vez e kounten ar gweneg en ar gouret. Vez e pren ar vioch. Ah, ja. C'est Ja. tu pa vehe gwerzet chatal leo vehe lavaret André, quoi. Da genta. Ja, da genta. Me goude pa vez e prenet noto per ar bricoli hag an arren war a peul vez e lavaret, quoi. Ja. An arren du stu avel, quoi, dirazon, Ja, quoi. ja. Pas du stu, quoi. Ja, car anta... E kache vez e lavaret bremañ gant ar ger. Ja, ja. Saos, quoi. Ja, mais André zo brau, hein. Ja, André zo brau, hein. ja. Hag peta... Anta, duman a lavare din, e vez e lavaret André var mahat, var a blasen gwechal, Var a blasen ye, ja. Pa vehe gwerzet bricoli Ja, per ja, trichaout, quoi. me lavar orin ar ger, de halese, quoi. Ja, ja. De se vez e pelioù bar ar foar, peogwir ar foarioù vez e ar pargletoun. Ja. Tu ar oias la planta erpeul. Ja, Tu e planté la pelioù hag vez stag ar vioch per ar mar ouz a peul, da hedel bez a gwerzet, quoi. ja. Ja. Car- Tu e kounten arren war enez war a pen ar peul. Ja. Me a vechou vehe ket roed ahan du stu, nue. Ja, roen arren du stu, ja. Ja, me a vechou ranket gortos, nue. Ah, bel, ket lod o aoun dan non pas bez a paet. Ah, ja. E rofen pa vez e alfer eus karnevis. Ja. Donc réputation mat. A gindi a lavare be mesrable geolis. Ah, ja, ba, ja. Al tosto gweneien. Ja. O même son gwenen an arhan ken kas vizin ken paet, quoi. Ah, ja. Ja, vizin ken esket da di stag ar mar, ma vizin ken belak an arhan war peul, ja. Ah, ja. Da gunta.